Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, amí yó gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News ottór bottún onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 28 tarík September 2025, aijjar hóbor óilde, ziín niki Rohingya ókkol Bangladecór kemot asé, itará UN or boiçókor agottún kessú demand ókkol mili zuliyóre goijjé dé, inor babote edda Rohingya ókkolore endilla furafur hók dibolla buliyóre duniyar muntu Daktor Yunusor dorhás ar Mongdur uttore ARSA loi Mog bagi loi larái óiye dé híinot Bangladecóre Mog bagiye warning diyé dé inor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot ziín niki Rohingyar mamela aijja bout bosór ói zargói, duniyar torfóttun honó hotá hál gorí nofarer, lagatar Rohingya ókkol zulum hádde yíanolla buliyóre zibá aibó dé 30 tarík, yáni aijja 28 tarík óile ar 2 din baade zibá UN General Assembly mare boiçók uggúa Rohingyar mamelar babote óibo. Ibár mare Rohingya ókkolore Arkanot wafes zaite tarár janor malor hefazot goríbolla ar thufir fosodda duniyar zibá niki tor torika asé ibá loiyóre nizor óiye dé zominor mare zaibolla UN or zibá niki faisala asé ibáre Rohingyar mukór uzu saiyóre goríbolla buliyóre goto hailla 27 tarík September 2025 or din Rohingya ókkole demand goijjé dé yíanor yó zanai. Ehá UN General Assemblyr boiçókore Rohingya ókkole estekbal goijjé ar Bangladecót asé dé Rohingya híinor torfóttun hás goríyóre Rohingya koumor uore zulum goróiya fathi duwá ói giyé goi, foila Bormar military, ehón Mog bagi ar Mog bagi hoóde híin ziín genocide goijjíl dé Hitleror fathi Nazir fosor dóil Mog bagir fos ókkol endilla zulum gorí buli hoi Rohingya ókkole hoó. Baade ziín Mog bagi edda Nazir fos ziín asé, iín loi ek kudilla lagatar genocide ókkol gorédde iínore rukíbolla buliyóre dorhás goijjé ar Rohingya koumor uore óiye dé crime zedún niki asé iínor hélaf sóiyi kanuni torika loiyóre insáf goríbolla ar furafur hók dibolla buliyóre dorhás goijjé ar Rohingya ókkol izzotor sáte nizor zominor mare zai fare fán UN or torfóttun faisala goríbolla dorhás goijjé ar zibá niki dorhás goijjé iínor mare tará Rohingya ókkole fañssán foijjonto demand loiyóre hás gorí duniyar muntu házir óiye. Ek lombor or mare zibá niki UN or cánti banade fos ókkol asé, R2P hoó, ibá loiyóre duniyar entezamiyot mutabek Rohingya ókkolore hefazoti entezam loiyóre Arkanor mare zaga ókkol banai taráre dibolla ar fos híinore foóñsai Rohingya ókkolore Moge military ye zulum gorédde iínottún basaibolla zibá niki nezam asé, ibá loiyóre goríbolla buliyóre R2P fos Rohingya ókkole demand goijjé. Dui lombor or mare hefazotor sáte nizor moncá mutabek nizor zominot, nizor farat, nizor góror mare foóñson ar tará hefazoti táka foribó, ziín niki entezam asé. Ar híinore hefazoti entezam gorédde óite gile duniyar special force or torfóttun gorá foribó, special lengyueng goijjé dé e torika mutabek ówa foribó buli hoiyóre yó hoiyé. Ar tará wafes zodi zaga gorí dede óite gile ítarar moncá mutabek endilla e farar mare táki no faribá héen hoódde óite gile yó den tará zaibó, ítarare sual juab gorí tará zodi zaibolla razi ódde óite gile endilla de feçai faribó de. Héen hoiyóre yó hoiyé. Baade fúañti fúañti izzotor sáte ziín niki Rohingya koumorot jinosaidor douranor mazé zulum goijjé dé híinot hás goríyoré Bormar military endilla beca beci zulum goijjé, fúañti fúañti ehón Nazir fous Mog bagi ziín asé, itará Nazir fousor dol goríyoré zatiyoti dórmore muúntu di zulum gorér buli hoói Rohingya ókkole demand goijjé. Tin lombor ot mazé nizor fáisala nize gorón, nizor hókore nize loón, zibá niki asé, ibár mazé siyasi duniyar mazé Rohingya koumolla bóliyoré demand fáisala gorí fare fán Rohingya koumottú ówa foribó, ar nizor zominor mazé sóiyi mani uçé héndilla nizor hókumot nize gorí fare dé héndilla tobka ókkol Rohingya ókkolore furafuri diya foribó, ar nize baze zoruri óiye dé yíanoré demand gorí fare dé héndilla rasta gorí diya foribó. Sair lombor ot mazé Rohingyar jinosaid olla bóliyoré insáf gorá foribó, zetará niki zimmadar, hás gorí Borma senior general ókkol, Mog bagir uñsol tokka zimmadar ókkol, baade ziín niki híinoré uksai diyé dé zimmadar ókkol asé dé iínoré. Hás goríyoré hána finar modot odda jinosaidor kraimoré goijjé dé iínor hélaf endilla kuthor mazé bisar sai eén hoiyóre yó demand goijjé, ar hítarar zindigi ar tarár zaga zomin ar zedún niki cisbis ókkol accíl ar borbad giyé dé híinoré endilla sáf sutura goríyoré sóiyire bair goríyoré híinoré arekbar bana zouk ar híinoré gunári yó diya foribó, zar zar fara taré taré diya foribó, zattú zedún cis niki accíl híinoré yó diya foribó, eén hoiyóre yó hoiyé. Fañs lombor ot mazé Rohingyar zatiyotire banaibólla bóliyoré endilla kanuni zomin ziyán niki Arkan asé yíanot izzot baade fúañ hók cántir sáte tákibolla, tarár zominor mazé tará óiye dé zagar mazé arekbar zindigi banaibólla, fara ókkol, eskul ókkol, zomin ókkol, baade endilla general bilding ókkol asé dé iínoré duniyar modot loiyóre arekbar banai dibolla bóliyoré yó dorhas goijjé dé yíanoré yó zana giyé. Ehá, zibá niki Bangladecór gobormentor yáni toitta chief advisor Doctor Muhammad Yunus zibá niki asé, ibár torfóttuno goto hailla ziín niki contact group asé, ibár loiyóre hotábattára hoiyé dé héçe, héçe Rohingya koumolla bóliyoré endilla wafes far gorá forer, hál gorá forer dé yíanot ziín hókumot no dé fathi ókkol ziín Mog bagi asé, itarár uore yó duniyattún beca beci saf diyaré gorá foribó, eén hoiyóre yó demand goijjé. 2017 mazé endilla beca beci Rohingya ókkol Bangladecór mazé aiyóre sára loiyé, aijja 8 bosór ói zailé giyó tarár zominor mazé tará wafes zai no fare, basi asé dé ítara yó lagatar zulum hár yíanolla wafes zaibar honó rasta dahá no zar yíanolla. Ziín niki Rohingya ókkol asé, itará wafes zaibar agottún Arkanor mazé asé dé hítara hefazoti entezam furafuri faibolla añára sinta gorí, ar hefazot no fadde yíanolla ocánti yó óiye, ar dhákor dec ókkololla ekkán dhoóñr muckilati halot loi samna gorá forer. Yíanolla bóliyoré ziín niki Mog bagi idda military council asé, itará dormiyanir mazé lorai ókkol ódde thaimor mazé yó beca beci Rohingya ókkol din bodin aijjó udda farar gái buli hoiyóre yó hoiyé, ar mabola iínoré hál goríbolla bóliyoré aññí háñttan foijjonto córotoré diya zar, aññí ziín niki decór hísafe dir. Ek lombor ot mazé Rohingya thaiyonda ziín niki asé, itará decítta hók ziín lofélaiyé, iínoré wafes furafuri diya foribó. Dui lombor ot mazé ziín niki international community asé, ítara Arkanor mazé zaiyóre azadir sáte gúrafira gorí fara foribó. Tin lombor ot mazé Rohingya ókkolor hefazoti entezam wafes zaibar cómot mazé duniyattún gorá foribó. Sair lombor ot mazé mabola iínot ASEAN dec ókkolottuno mili zuliyóre ham gorá foribó. Fañs lombor ot mazé Arkan agagura honó hotá rukawot sára hár uggúa NGO, duniyar NGO baade duniyar media ókkol azadir sáte lorasora gorí fare de endilla surot banai diya foribó. Só lombor or mazé Ruáingga ókkolore toitta fara ókkolor mazé no rakíyore tarár bada dinna fara, nizor fara ziyán accíl hínor mazé daga gorí diya foribó. Háñt lombor or mazé Bormar mazé bekosúr Ruáingga ókkolore lagatar zulúm gorédde hínore tíya gorónnan duniyar zimmadari, yíanore tíya gorá foribó buli hoiyóre Daktor Muhammod Yunusor torfóttun hoiyé de yíanore yó zanai. Ehá, zettót mazé Bormar militari baade Mog bagi Ruáingga koumor zulúm gorédde duniyar muúntu zahér ói zargói, héçe bútore zibá niki Mog bagi asé, ítara goto hailla, yáni aijja házinna ekkán statement niyalaiyé 27 tarík September 2025 dinor tarík diyóre. Yíanor mazé hoódde, ziín niki Musolman mujahed ókkol asé, ítarare bol diyóre, átiyar diyóre, mal di, saman di, ar zaga diyóre, Arkanor mazé hámla goráibolla modot gorédde, ziín niki Bangladecór BGB ókkol asé, ítarar hélaf ossé zodi Bangladece action no lodde óite gile, dui decór border security-r babote becá-becí endilla muckilati aró loi samna gorá foribó de yíanolla forottún dhoóñr mosibot aibó de yíanore añára Bangladecóre warning dir, eén hoiyóre yó hoór. Ehá tarár ziín niki statement daháiye héçe bútore 2027 or mazé Islamic Association ziín niki ARSA asé héen hoiyóre lekké, ítara hás goríyore yíantu hoek din óiye de tarár ziín niki hóraf kam ókkol asé iínor babote elan gorí, baade ziín niki ARSA asé ítara átiyar ókkol loiyóre hás gorí Bangladecór bútore azadir sáte gúrafira goríyore ar hítarare Bangladecór BGB ziín asé ítara Arkanor mazé fosad goríbolla, hóraf kam goríbolla buliyóre support gorédde endilla furafur añára information ókkol faiyí, eén hoiyóre Mog bagir elannamar mazé lekké. Ar ARSA, RSO ziín niki asé, ítara ziín border hañsat asé, ítarare Bangladecór ziín hókumotor zimmadar ókkol asé, ítara larái mare, baade thiañ foicá ar hána fina, dabai ocúdor modot furafur BGB ye der, ar tarár ziín niki border post asé, iínor dháke tarare sára yó dedde, endilla sobut fottor furafur faa giyé, ar héttun góliyóre Bangladecóttun Bormar mazé aiyóre hámla ókkol gorér, eén hoiyóre Mog bagir torfóttun Bangladecóre elzam ókkol lagaiyé de yíanore yó zana giyé. Ar e RSO ARSA ziín niki asé, ítara endilla naf doriyare co goríyore meyú murar mazé góli, endilla rastar mazé aza gorédde hítarare hámla gorér, baade border guard ziín asé iínore yó hámla ókkol gorér, fúañti fúañti pablik ókkolore endilla dóriyore zulúm gorér, baade endilla bol gorér, thiañ foicá hárilor, baade daháiti gorér, ar kidnap gorér de endilla becá-becí asé, eén hoiyóre Mog bagir torfóttun duniyar muúntu tarár crime ziín niki asé, tarár hosúri ziín asé, iínore luwaibolla kucíc ókkol gorédde yíanore yó dahá za. Endilla 2025 September 2016 din ziín ARSA asé, ítarar torfóttun Mongdur uttore border post 56 57-or dormiyanit Fiyaing ziyán niki 601 zaga asé, yíanor ekkán Dhuiyo Sakhem buli hoi Mog bagir gáñthi asé de, yíanore kobza goríbolla buliyóre kucíc goijjíl, ar yíanor zoriya bout endilla mukabela ókkol óiye, tarare wafes juwab donor mazé tara Bangladecóre raké daiye goi. Eén hoiyóre Mog bagir torfóttun eén gúrai geraiyóre lifi fusi dedde, yíanore yó dahá zar. Kintu héndilla óileyó, héndilla bútore bútore tarare lorai lorai hótom gora foredde, eçe thaime thaime maze maze héndilla ódode gura gura mukabela ókkol ór, ar héndilla beca beci rasta ókkol dahá giyé, ar ziín niki border sakéñ ókkol asé, iínor mazé héndilla zor ókkol beci ónor zoriya zaga ókkol beci leder feder de hísafe héndilla oinno mikkáttú fous ókkol zonor mazé muckilati hálot loi samna gora foredde, yíanolla tarattún héndilla maittiya zuiti de, eén hoiyóre yó pablikore buz dedde, yíanore yó dahá zar. Fúañti fúañti ziín niki ARSA, RSO asé, ítara héndilla moka loiyóre ziyán niki Bangladec de Bormar bordaror gáñthi ókkol asé, iínor mazé endilla mili zuliyóre Mog bagirore hámla ókkol gorér, ar híinot Bangladecor ítara modot gorér, ar ziín niki ARSA ARSO asé ítara loiyóre Bormar militari asé de ítara loiyó taallukat asé, ar Bormar militari yó átiyar ókkol modot gorér, eén hoiyóre yó dinimikká tuli der. Baade ziín niki ARSA asé ítara Piang 6 lombor 601 ziyán niki Sakheng asé, yiánoré Septemboror 16 tarík házinna 4 baze 12 minitor lotiyóre hámla goijjé, ar hítara baade ziín niki mamela óiye ín onora beggúne hoi faron hoiyóre hoór. Baade ARSAr torfóttun endilla dusára dino beca beci hámla ókkol goijjíl, gáñthire endilla foóila topkar mare estemal goríbolla, cisbis ókkol estemal goríbolla endilla toitta tará goliyóre, háli accíl de ín mare goliyóre tará endilla vidiyo tidiyo baade goijjé de endilla dekí. Baade ar motta Mog bagir torfóttun zuro suror sáte hámla goronor zoriya tará endilla gáñthi eriyóre Bangladecor dhake dáiye goi, eén hoiyóre Mog bagir torfóttun hoódde dahá zar. Baade endilla jan basaiyóre duñri darile goijjé goijjé zettót mare Bangladecót dáiye goi, endilla táibar cómot mare drone loiyóre añára tuwate ammare endilla tará loiyóre tura tura mukabela ókkol óiye, eén hoiyóre Mog bagir torfóttun hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ar endilla Mog bagir torfóttun beca beci lac ókkol tarár faiyé, ar átiyaror saman ókkol faiyé, ar endilla tarár ziín niki lac ókkol asé, iínoré félai diyé, eén hoiyóre Mog bagir torfóttun hoór. Baade ehón ziín niki gáñthi asé, iínoré wapes loi félaibi, ar híyar dhake dhuke honó ARSAr membar ókkol nái, añára beggúne sák gorí félaiyi, eén hoiyóre juab der. Baade endilla Septemboror 27 taríkka ódde ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre ódde ziyán niki Piang 601 lombor Sakhengor dhake dhuke ódde Mog bagi loiyóre larái óiye, ar ARSAr ziín niki membar ókkol asé, ítarar sóuwan foijjonto zaga ókkolor mare hámla ókkol goijjí añára, ar híinot kamiyabi faiyí, kula hale ARSA loiyóre yiántu hoek dinor mare 12wa foijjonto larái endilla óiye, eén hoiyóre Mog bagir torfóttun hoódde yiánor yó zana giyé, ar ítarattún beca beci saman ókkol faiyé, ar lac ókkol faiyé, ar endilla átiyar ókkol ó faiyé buli hoiyóre Mog bagir torfóttun hoódde yiánor yó zana giyé. Ar endilla ódde ziín niki ARSA ARSO asé, hítara beca beci fous ókkol loiyóre hámla goronor zoriya añárattún ó wapes juab donor zoriya larái mozbutir sáte óiye, kintu tará zohóm loiyóre, lac loiyóre Bangladecor dhake dáiye goi, eén hoiyóre yó hoór, ar Bangladecor dhake yó añára saf gorídde aste aste kucíc gorír, eén hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ehá, ziín niki zohóm óiye de asé, híinoré Bangladecór mazé daba goríbolla Bangladece furafur ejazot der, ar endilla hóraf manúic iínor zodi Bangladeci kanuni torika loiyóre ekcon no lo, zentará niki fulic, BGB, zentará ítararé saport gorér, ítararé zodi ossó zodi ekcon no lo de óite gile Bangladecor dá Bormar bordaror halot hóraf ói zaibou goi, ar Mog bagi loi ziín niki Bangladecor hókumot asé, ítarar loiyóre taalukat báñgi zaibou goi, eén hoiyóre Mog bagiye dómki dedde yiánor yó dahá giyé. Ar endilla Bangladecor bordaror hañsar mare ítara lorasora goronor mani óilde tuáñra furafuri saport goró, ar yiánor zoriya endilla Arkanor mare zentará niki bidecor torfóttun investment goríbolla aiyédde manúic ítaralla baade pablikolla dhoóñr ekkán hótora, ar tarár janor malor hefazot goríbolla duniyar thiyattún mili zuliyóre gorá foribó, yíanolla añára duniya thiyaré dawot didde, e hóraf manúic iínoré Arkanottún saf gorí ar pablikor sefti sikiuriti ziín asé iínoré mozbutir sáte di ar Arkanor mare hár gua pablik izzotor sáte, hefazotor sáte táki fare fán, ar oinno decót farái giyé de ítararé yó wapes aníbar rasta ókkol cánti banaiyóre gorí fari fán, añára duniyar torfóttun dorhás gorír, eén hoiyóre Mog bagir statement or mare lekké de yíanor yó dahá. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buli yóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.